La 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 la. Yo, what's the deal? Siemano wszystkim, z tej strony El Kukizo, Azizi Hustlas. Chciałem zaprosić Was wszystkich serdecznie na imprezę urodzinową. 10 lat istnienia najlepszej ekipy breakdance w Polsce, Azizi Hustlas, 23 maja do Fundacji Elektrowni Rybnik w Rybniku. Zajebista impreza, wszystko jest tak jak trzeba, hołd dla całego b-boyingu w Polsce. Wszyscy tam będą od nas, dlatego jeśli kochacie dobry b-boying, musicie tam być. The cashier was scared, she asked for my info. The manager arrived with two guys, that's an insult. That's the code, Mr. Coles. We talking about 5 Siema, cześć czołem, pytacie skąd się wziąłem. Jestem z Hustla, reprezentant Azizi Hustla. Chciałem Was wszystkich serdecznie zaprosić na 10. urodziny mojej grupy Azizi Hustla. Urodziny odbędą się w tą sobotę o godzinie 14 w Fundacji Elektrowni Rybnik. After party będzie w klubie Titanic, będzie grał DJ Domel. Wpadnij! Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Ucho One, Azizi Przekru, Azizi Hustlas. Zapraszam Was na 10-lecie naszej ekipy. Odbędzie się ona w Fundacji Elektrowni Rybnik od godziny 14. After party w klubie Titanic od godziny 22. Ogólnie na imprezę wstęp wolny, na after party 5 zł jedyne. In the middle of the summer or even 20 below. I'm a bad mother, I'm way too cold. Let me tell you what they say when I'm pulling off my drawers. They say, Siema, z tej strony Amoras, zapraszam na 10-lecie naszej ekipy. Będą zajebiste kółka, dobry klimat, DJ będzie zajebisty, czyli Domel. Zapraszamy Was wszystkich 23 maja do Domu Kultury Rybnik. shaking their ass, they throwing it up like a BET commercial. I'm rapping. Sobota 23 maja 2009.